All right. Today is a very important day. There have been a lot of important days in the fight against corruption in Malawi, but today is a very important day in the fight against corruption in Malawi because there's a combination. So it's interesting because the discussion here is largely on fraud, but there's a combination or there's a connection between corruption and fraud. Lero nkhani yathu yaikulu lero ntsiku lalikulu kwambiri pa nkhani yothana ndikatangale komanso ndi kukabedwe kusowesera kwa ndalama mboma komanso Malawi in general. Pamene sitikuti tukamba za kuba mozemba manena kuti corruption thandizo lake tikatapanga kuti katangale kapena ziphuphu timakhanganira tikuzambaisa komanso tikuchepesa nkuba mwanseri. Thandizo leni tikuyenera kupazipanga the right interpretation of corruption ndikuba mwanseri. Kuba mwanseri lero tukamba kwambiri za fraud. Ndikukanika kuti chichewa cha fraud ndikani kuti chani. Kusokoneza chuma kaya yeah. Komano I want the investigative officers to be here. I want Financial Intelligence Agency to be here. I want SCB to be here. I want all the people. One of the things that I learned from 2024 was kuti. Pamene wabeza information ya jintu. Ukaiga bambala information icha. You embarrass the institutions. You review, uonesa the true colors of the institutions. Sina ifeti maona unena a police, army, when akuteteza ziko, cholinga changu kuteteza ziko. When you have information like the one that I have been having from 2024, and you bring that information publicly, then you review the true character and project and the institutions. Zima oneko my institutions aja actually cholinga chao sikuthana ndi katangale, sikulimbana ndi criminals. Like ama ngudinamiza, they are there to protect each other. So when you embarrass them, zima ama kangata savuka, and sometimes amapanga zinzoti suma embegizita. And that's what is going to happen. And Amangidwe, not because they want kumanga and in fact they have been protecting these people. The people I mean amduka kamba and the liberation menta pange lero. Zimene ntaulule lero nzoni na kuti anthu akuziziwa. Koma chifata zika pambala mbanda, amala inose mukuziwa ndipo mukamva mukuya nazo. Ndi pamene eno anthu achapa react. Amanga react because isina ngata ayalusa kuti you are watching this because as Alexious, how do I have this information that I'm sharing with you? You know, take a banji, an individual, a person like me. You see in parliament, akucheza ndi akukambirana ndi Patrick. But they are wasting time. They are wasting time. And how many panoba nithayo kabanga ma arrest. Chifukwa ndalama abanga freeze my accounts Amangidwe hotel. But ndalama zimene zabedwa zatusira kale ndipo zabangidwa sinene. So lero chachikulu chimene tanene kuti ndalama zatusa ndi ndani ndipo amatusa ndi ndani. And atusa muzera mwa anthu ambiri mbiri. Komano I'll just mention one individual. Riz Yusuf. Anthu akumuziwa kulimbi. And watusa ndrama za mbiri zokuza Amangidwe hotel. Tuko kama za Amangidwe hotel. Zita kama amapanga naye mati. Anthu amene ndango tero people have already connected. Ndini maina police, fiscal police au Blatant. I mean, are part of this syndicate. I mean, akumpanga protect and then Karim. Instead of Kamangila Karim, Karim is protected by fiscal police. Fiscal police, they know my transactions may allow bank. FDH Bank knows. FDH Bank in many Zambi Zadru Siguia, Zameli Hotel. That's where the money has gone. Sizo diso chanchani. I mean, aliba fubi. Ndi ma MP ajina Baba Mulondela. Aina loyal people. Mungu afusa FDH Reserve Bank of Malaya aujeni. Apati chukudi ku FDH Bank. My transactions are in the banji. Kudi ndama zina in the banji. They have used user FDH Bank. But I know I'm still investigating. I suspect NBS as well. I suspect NBS. But I know FDH Bank. But I suspect NBS ya tusasa ndama zina plus National Bank plus CDH Bank. Because CDH Bank and National Bank, they have benefited kwambiri in the transaction. Transaction is generally out. For the waja, anapeleka ngongole kwa antamina Amanga Bank Amanga Hotel, Melis Hotel. But
Mbole chada ipereka inapeza kuti anthu acha akalinaka kubweza ndamana kuti bad date mafika kuti kambweza mukambweleka munthu ngongole mafika level yonena kunena kuti sumpanga so collect ndama ichi so amayipanga ma risk take apa tingoinena kuti basi imene sizaitoleraso. Anyway, tipempheni imene introduction jabi. Let us pray. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Mumenyane nawo menyana nane gwirani chishango ndili hao ndipo fulumirani mundithandize tengani nkhondo ndi mthungo kuti mulimbane nawo anthu ondilondalonda uzani mtima wanga kuti mpulumutsi wako ndine chifundo cha Mulungu chilibe malire chifundo cha Mulungu chilibe malire anyozeke ndi kuchita manyazi anthu ofunafuna moyo wanga abwezeni mbuyo ndipo athawe chinambalala amene apangana kuti andichite choyipa amene matinga mkhusa uluka ndi mphepo pamene ngelo wachauta kuwapirikitsa panango iyo khale ya mdima ndiyoterera pamene ngelo wachauta akuwalondola pamene ngelo wachauta akuwalondola chifundo cha Mulungu chilibe malire chifundo cha Mulungu chilibe malire. Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Imeneyo ndi Salimo 35 ndi Salimo yamphamvu kwambiri. Amene muli a Kristu mukhoza kuyiwerenga. Salimo 35 ndi Salimo yamphamvu kwambiri. Pa Facebook post yanga ndanena kuti lero tukamba za Forex, fraud and corruption, and ndi mafotokoza kumayambiriro kuja kunena kuti tikakamba za kubedwa kwa chuma mdziko lathu tikweneranso tikambe za katangale komanso kusoyesera kwa chuma imene timati fraud imene ikuchitika mdziko mwathu. Ndinazafotokozanso kunena kuti tikama kamba za ka corruption tizitanthauzira kuti kuba mwanseri osanena kuti corruption kapena katangale kapena kuti ziphuphu chifukwa kuti timakhala tikuzambaisa timaphwekesa chachikulu chimene tikunena kuti anthu amakhala kutibera. Ndifunanso ndingokamba mwa general nkhani imene ndikufuna kupanga focus today ndikupanga focus on the Karims chifukwa iwowa ndi amene when you look at program ya parliament achina baba ndi anzawo sakuita napo Karim ujenimeja ndio panda ntchito whatever they are doing without calling Karim then it's useless because the mastermind ndalama ziyazabedwa amene angatiululire kuti ndalama zamatumiza kwa ndani ndi Karim. So the moment they're not inviting the most important person in amene anatipange lead where the money went
because yenda amene akuza kuti ndalama zapita kuti and kumene kupita ndalama fa Karimu salola kuti Amangidwe yekha. That I can assure you. Sangalole kuti he should go to prison because umboni ulipo palibe sizonena kuti chanchani umboni ulipo. There is a lot of information. There's too much information on this issue. I see too much detail. Like panalibe poso ukadaulo pazimene amapangazi panalibe poso kuti ukadaulo. And that's the major question I'm asking today. Financial intelligence agency, imadani, what do they do? Advocacy and Gulao, what are they doing when? And this is a very serious question. Tibange evaluate financial intelligence agency. Could 5 years, the last 5 years or 6 years, akaubanga jan. What are they doing? Like what has been the issue? How are they contributed to fighting corruption, fighting fraud in Malawi, financial fraud in Malawi? You find kunena kuti amakhala kuzowa zinthu zijasi palibe mechi kuchitika. Zomwe mwaona Mr. Gabriel Chambers amene akungoyamba kumene ntchito yawo. Zomwe mwaona amene akhalira kuti kumaona kuti ndalama zambirimbiri phamwamwa zikutuluka kuchoka pa 30 billion, 40 billion kumafika ku 129 billion. Iwo ndikunena kuti asinaonepo katangale wina sika pena kuti sizinaoneke ndizimeneso financial intelligence agency Zambiri mabanga. They don't do what they are supposed to do, their job. And it's not out of lack of knowledge. So we need to also look our eyes on financial intelligence agency. Because all these transactions I'm talking about, there's no way they don't know. And why did they not put the alarm? Why? And the other thing I'm saying, Public Accounts Committee, is it? The Parliamentary Accounts Committee and the Public Accounts Committee idane fear. Isango itana SCB menena idane na kuipa nigiza SCB. Fear for transaction ya 128 billion ya inda banje. And Yusufu so bali ma Yusufu awidi amendu kwa chulaum. Bali Yusuf Investment Limited. Then bali raise kaya. Zina again the RAEES. RAEES Yusufu. Another Yusuf. I mean the agent wankula amene amatusa ndalama. Kuzitusa ndalama zijano kuzitenga ndalama kumatolera. So ndalama zatuluka azichosa ku mabilioni then anazimwaza mu accounts. Mabanki mwalo wa mandalama. Kuzimwaza ndege na wanamba kuzita kumazitolera. Ndalama mazitolera. Anamba mazitolera ndalama zija. And amene amatolera watolera ndalama pakali pano amene ali akutsogola ku dashboard yathu. And verified results, in verified data. Ku verified dashboard, verified, Ameris Hotel funds, many are in there. I mean, Sogola and Yusuf. RAES Yusuf. Hani mene di foro was a bonobino with Udijan. Mongo, Mobegira umboni, Mosa, Pesega Uditi, Pesegudi, and how many other information you as we do. That's it. The only person I'm comfortable to tell this information, Muziwa. The only person, I'm open to tell this information, Muziwa. I can't tell anyone because I'm for sale. Ndikateo you say. In Gulakateo. Even meeting Yale, Mina Banga Banoka, Mina Woman and the Attorney General, the show Jabe, see what is the Kabulijan Jan, Hani, Yoni, Karim, a Peter Parliament. Abati you are for Silo Nina Wodin Rama is a sunta so the FDH, in the bank, Simuziwa. Oh, so FDH, if you really want to do something, Mubanga freeze FDH bank accounts out. FDH is a bank transaction in your say, you can't the audit. So the financial intelligence, you can't my accounts FDH, and in many drama za Amalis in there. Anyway, Zina Dugankula. As just a general knowledge, because I'm not a corruption expert. I didn't do any training in fighting corruption. Neither am I an economist. But I'm going to talk about many economy ya Malawi. So ngira branch ndi Forex, many and how banking Forex cartel, ndi fraud, yandramai, ndi corruption, ndi katangale kapena kuba mwanseri. Kodisi kubanga mwanje affect dziko. Karim ndimuseka yawo. Ndinakamba abantu ena amene akusokoneza amabanga. Ndakamba ma families atatu. Triumvirate
ndi ulamuliro wa anthu atatu. Kalekale kunali ufumu wa Rome, panali mafumu atatu osewa malamulo anthu imodzi ndipo anali mphamvu zofanana. So the triumvirate that we have ku Malawi ndi the mpinganjirazi, the Bushiri and uyu ndanu Karim. But muziwe kunena kuti Karim uyu angoyimira gulu ndi kuli amwenye kuli magangi osiyana kwa amwenye kuli magangi angapo gangi yoyambirira ndi Karim. So why Karim? Karim, because of his nature, he fits well with the black community, with the Malawians, black community. And also, he fits well with the Indian community. So that's what makes him unique. The reason why Karim is unique, in the only kuti amapanga fit kuma community onse, the black community, ife ya Malawi, amenity ya Malawi, or the sifa Malawi of Indian origin, sifa Malawi of any other origin. We are just a Malawi of a Malawian origin. We are different Malawi of Tujila origin, different Malawi of Nzuzu origin, different Malawi of Majinga origin. Amalawi odero tubabeza sukubanga fit. He fits in there. Karim. Mansoor Karim. Mansoor Karim. Koma kuli the mpinganjirazi. Awa sawa amadurusa ndalama za ku Malawi. Bank ya weja, it's a crime scene. So it's a crime scene from kugula MSB, mena gulira MSB was better established than FTH Bank. Do you know that? You know, MSB was more established than FTH Bank. So how does an established bank be bought by an bank ingo? Like it's message kama bajabo. Zinachitika zodabwisa kuti zilingati mpiri kumeza nsato. Mpiri ndeti maziwa ndiyo challenge. Kuma mpiri singameze nsato. Poka bachitike chinyengo. Nde chinyengo chinachitika ndifake FDH Bank ina meza MSB. You know, in terms of establishment, MSB was much established than FDH Bank. So the rising of FDH Bank is due to MSB. Corruption, fraud, pamebach. Mwanamvega is at the heart of it. Zomwe na kuti koti nampeza osalako kuti makoti akisisa kunena kuti makoti ake ndakatangalewa. You know, I look at you when you say kuma koti nampanga koti ake liti. Koti nampanga clear kuti chani. What do you mean the court cleared him? Ineo Malawi sinimamvetsa kunena kuti tulo limene linachokera kuti. Ine sinimamvetsa. Ni madabo kuti tulo limene linachokera because the mpinganjirazi, okay, ine mpinganjira tomu mpinganjira. Ndinamuziwa tomu mpinganjira personally. Ndili ndupanga practice. Ndi kulo film ina yake kunabwera client. Client ameneyo anali executive ku NBS Bank. Kuma anaruwa choka kujani ku FDH Bank. And client ameneyo anamangidwa ndi police. Zomwe akupanga ndanu trifoni ya mpinganjirazi. Anthu akunena kuti ya Trifonia ya kusokoneza banja kusokona akwabeperesa atomu akwayalusira atomu ndajanjani atomu mpinganjira simuziwa. Tom is worse than Trifonia. Tom mpinganjira is worse than Trifonia. Tom is someone onena kuti akayambana ndi munthu. He makes sure he should finish you. Find out and hamana grab on shit. Hamana yamba bank manager yamba kakali FTH Bank and hamana yambana now. Tom is bad. Ndi munthu woyipa. Tomu mpinganjira is a very bad person. Ndi munthu wamangawa, ndi mamangawa ke samachoka. Ndi zomanena unena Trifonia ndi Eugene, they are all criminals and they are anthu anthu oyipa. Ndi anthu onena kuti I don't know kuti chimayenda nchani. Anthu kuti ndi chikena kali kosi chenchani koma they will amafinya akufinya akauta ali nawe kuti afuna akufinya. So Tomu sangamalole anakauti Tomu ni munthu wabwino. You wouldn't have been allowing Trifonia to be doing that, but Tomu is worse. Zama mwana telefoni yangu panga kumangisawa kamangisaka ya maga azaka. I don't know if it's true. It's worse. Zazaka nzaka mbabe tsikulina baba tukamba nkhani za chuma cha dziko, chuma cha Malawi. The cartel the triumvirate, the three families, the hegemonic cliques. So hegemonic cliques the anyways, never also in that deep. Zakambia naso sikulina sachede sana hapa. The mpinganjira so ni makamba za tomu mpinganjira and the client anabwera atamangidwa. Client anamangidwa chifukwa kuti ananenedwa kuti ku FDH Bank anabandalama. Mankhani nayo ndi client uja anayamba nda mpinganjira ndi anachoka ku FDH Bank mukapeza ntchito
kunash ku NBS atapeza anampasa so udindo so mimi ndifana idolo mtu ndiye ananiuzwa ntchito and he was my client. So Amangidwe anamusemera chinyawo munthu chakuti chani amandibera ndama bank. This is true story. Amangidwe ngati akukana zizi tikumane anene, but there is court documents and the lawyer Amangidwe in this case I'll call him anali ndanu ndikakumbukira ndinena koma this was part of the election case. He was part of the election case. Lawyer amene isani milandu so anabwereka ndalama 1 billion kachani ndikusokoneza sokoni koma munthu woti olemegezeka chokoto. Yes, chokoto. Ngesi meni mapanga ine ndi chokoto. Chokoto uko ine mbali yawo ine ulimina munthu uyu amene afuna kuchekedwa ndi Amangidwe. Kuiona kesi maziwa Amangidwe pana nakamangisa mkazi wake wa munthu. Nkhani yoti osamukhuza kwa mangisa mkazi wake wa munthu inu. So munthu ndi mkazi wake Amangidwe. Nkhani yokhuza mamuna kuntchito kwake ku FDH Bank kuti anatibera ndama. So mkazi zimukhuza chani koma mkazi Amangidwe. Amangidwe has been calling out the police kwa Amangidwe zinthu. Apolice amalawe akhala ngati ayichocho Amangidwe for a long time. Just like antisumukuziwa mwamba kuzindikira ababa. Amagwisira ntchito ngati ayichocho. That's how stupid our system is. Even in the military, people have penetrated our military where amagwisira ntchito ngati ayichocho. Very, very, very poor. You know? Very, very poor. Like you wonder kunena kuti how can a whole system kumatumidwa ngati ayichocho? The whole police, how are you embarrassing the police? And I want people to rise up to police professionals who say, no, you can't. The current Inspector General gave a very good interview. It was inspiring, but words are not enough. Can you start by investigating how Amangidwe is using the police in my boy Tamanga, my errand boys, ice boys? How can you lay so low like that? Nkania Feston, Kenneth Feston, Nkania serious. And the man of the video, one banga to approaching, couldn't carry lawyer. After 2 days, I'm going to court. Then I'm going to see, and I'm going to see a guy because he's dealing with a lot of things. I'm not going to react to anything because I work for my client. When it's client-lawyer relationship, his interest is the best interest that I have to follow on. Whether the public needs this issue and all that is not important. What's important is to protect him. So I'm quite sina I will not react, but in how it will. And it's always really Amangidwe zoma ubanga zo savuga atifoni azija. It's just chintu chikama pita kumalejele chete. Zingama fika kuti afuna kugwa. That's what happens. Amabanga zizuma daba kuti kodi ndijani chikuchitika. Ndukamba za munthu amene Amangidwe ndi mkazi wake nkhani yokhuza ku FDH Bank kuti amabanda ama ku FDH Bank. So nkhani jana yayikulu. And anthu aku NBS Bank munthu jana mukonda fana yoti amamuziwa and amaziwa kuti izizi sizikuenda bwino bwino. Belo yake analipira ndinampangila belo ndineyonso. Kulofimu umeneko ife tuloda panga plagi anthu akamakamba kuti amene yo akuyankhula ifoti lo inankanika ndi anthu onena kuti they can't show you one case that has changed legislation kapena that has transformed, that is supposed or that is meant to change how things are done. I've got 3-4 cases that I can show you that has an impact in Malawi in terms of changing law, the way we see it, or systems. The only thing is, the same behavior made Amangidwe with money and Zamazat, even systems like criminal justice system, to give us to handle modelo. Come as also is for another day. Tilipa belo. Belo ija, inabelega ndi NBS belo ya muntu amene ndi mkazi wake. Makazi aja, mkandu jena kana basi, abwa, nkhani bwanji. Azali nkhani ndizoona kuti ni mabanda ama ku FDH Bank. Kuma ndrama zo ni mabanda Amangidwe. Ine, iwe, banki ndi Amangidwe. Uba bwanji ndrama banki ndi Amangidwe. Ndi anandikazika basi. This is what we do. Tibabanda ndrama jonji sinendeka. Ndrama zimaenda jonji. The issue is we reduce the profit of the bank. So he was defrauding the shareholders of the bank. That's what Amangidwe was using other my employees in. Mubanki momwemo. Kumabandama za banki yake tu ya yeyo. Kuma what he was doing, amabanga defraud the other shareholders. Amangidwe ngata kususa izizi. Let's meet pa live. Kamena tibange anthu abange TV chanja. The problem with my journalists ako Malawi ndi osaziwa ntchito ambiri, amantha ambiri, they are corrupted,
akuba ma journalists muni ma journalists oti ntakuchulirane akulu, and then you have my auditors and many that have been captured. But if you follow up this issue, Ampinganjira akubera up my shareholders, FTH Bank, using the employees. So the case, when we heard that as a counsel defense lawyer, we just said, okay, if a city Uganda would bank prosecute, just bring my accounts a bank. So the issue, what we said, okay, just bring all the accounts within Dama's mind a bank. Can you not pump? Why? Because Dama's couldn't we bank audit FDH bank? How many I don't know now. With between, and this is between 2017 and 2018. This is when this happened, because in 2019, 2018 September, I left Malawi. But between 2017 and 2018, this is what happened. I don't know later years. Tom was stealing money. So this is where the importance of this issue is. For the purposes of defrauding his other shareholders. Can you imagine how dangerous that person is? Look, Tom Mpinganjira ndi Tifonia, they have been in Forex jama isowesa musiana sana. Mukaona private jet ja akupita nyanja maka ati amlandama mene mujamu. Mukaona nena kuti 2 years ago I had told you kuti Tifonia akabeleke pa Facebook mukasana post akalipira nsongo. But if bad way in Tifonia. But you know, amalayi mad. Mukona ngati basi Tifonia ngamani mentima kumandi yankhaneyo pali be issue. Tifonia we had a battle, I mean battle in Tifonia on Facebook, where tinama neighbor janja amandi nyoza yeti. Amafuna kumandi nyoza yawo eja. Antaka kakuti agwidwa. People they are being confronted. Because in Tifonia they are used not to be confronted. Mutaka kumana nodi has confronted them and I was in Facebook when wakuba. That's why I was sampaka na Kamangila mayage azaka. Ifazaka ujawa uza chikungamo kuti inu mapanga zone ngati kuti zosa kala bwino zochitika zanu. Okay, so Zaka, let me tell you one thing, Amalawi. Zaka cannot express himself the way Munga's Bangi expressing you, Kamina Ineyo. Kumano, behind the nonsense he speaks, because I think that Zaka speaks nonsense when he body shames women. He speaks nonsense when like when I've listened to him. Amango kanyoza as mine. Sana nyoze ponzibambo. Sina mwone wa nyoza nzibambo. So he's patriotic. I mean, no, he's patriarchal. Sorry. He's patriarchal. And the mentality of the superiority of men over women and all that. So that's why. So his message is mango jidiga. Apart from those things, behind his message and the thing, dude is a protector of the vulnerable. When you see him, but the problem is, because of his training, his understanding of the world, men are superior to women and all that, which is not his problem, but the education he has gotten, he then is not a contradiction. You know, our country is contradicting. Kuma antu hakuya na ikwambi, wanyoza azima mbimbi antamombe ya manje. Kuma antu hakuya dindo, one, because amuchu ya nani, Mpinganjira. So, mandani, ijojo Mpinganjira, mpaka nakafuna umanga amai. What kind of stupidity is this? What kind of country are we in? Where police can just do their own thing. That's why, Ajina Karimwa, they're getting away. Ajina Mbedawa, they're getting away. So, Ajina Jigoba Oseaja, they have got my criminals out, police. Even Kwame. Do you know when mwana wa Madise, Justice of Appeal, mwana wa Tingiswa Madise is in the military. And mwana wa Madise has been doing Katapila. You know? Bambake sama banga Katapila. Yes, has been doing, and Amayuza Sirigaliga. Kumayuza, like, wait. You wonder, is this a country? It is a country. And Anyage Fetuitenga Malawi. We are taking over this country. So my issues on that being the two, Kumali connected in Hanya in the Mozi, corruption, the main issue, corruption, Kumano, focusing on the corruption in the judiciary. But corruption in the judiciary, Ima Banguda sponsor by my systems, my frauding at our Mena Malis Hotel, Adabajonchi, the judiciary guy. If a judiciary nothing have, we are not satisfied with judiciary nothing. In a judiciary guy, and I got be doing injunction. With Banova committee Jaita Calabas. I remember just with Futi Campana, Maniba Magada, and the busy guy, and Leo Sumukai and Gata Piti. I doubt.
koma akapita lero ngati atakatuke kumene kujako bwinobwino osalira Frank jangataka tuke kumene osalira kapena kupanga chibwibwi anthu tikuchita kupeza kuti wawu tiziwe kunena kuti 1 billion nje anthu agawana ndipo anthu akutuluka mmene mujamo alisa ndi 50 million MP wina alisa zituluka mmene mujamo 50 million fa dzulo ndilero Frank what he was doing was kukatenga ndalama kutolera ndalama kuti apereke 1 billion ibe inapangidwa demand ndipo agent wake anali akweni Patricia Kaliati amene figure iya anapereka kuti amene zikuonekera mu ifeyo komano I think 1 billion ngati akwera anafusa anzake kapena timva atiuza ampinga njira ndathana nawo akamatuluka kwapita kunja amatusa Forex amene aja andi pali zambiri I can speak zampinga njira zonse zikuchitika kuchani kuja kuandras kuja imagine ndi conduit kutuluka ndalama kumene kuja kuandras kuja zomwe akupanga komanso akulu that's why uda kuti munthu yakuti ndiolemera ndi mabiliyoni he's the richest man akulimbirana Kamuzu stadium bwanji osangomanga yake bwanji ndi anthu otani ophangira ndi ophangira tu Bushiri ndi mmaliza ndi modzi because ndime nthawi lero nda the Karims koma ndimangofuna ndikambe za triumvirate ati mwani madzi when you look at Bushiri anthu manena kuti Bushiri amabweresa Forex ku Malawi Bushiri amatantani. I have one question ngati ali ndi yankho munthu ayankhe ku comment section. How much Forex does Bushiri bring in the country per year pachaka pacha? Bushiri amabweresa ndalama zingati ku Malawi in Forex? Is it $1 million? Is it $1 million US dollars? Is it 1 million pounds? Is it 10 million rands? How much Forex does Bushiri bring? So I'll wait for a minute. Amene akuziwa kuti meja wani ku Malawi amabweresa Forex pachaka pacha Forex amabweresa ndalama zingati. So I want to challenge you. No one can tell you how much Forex Bushiri brings per year. The reason is ndalama imene zimabwera if pakabwera Forex zimapita kwa Bushiri. It never goes into the formal system, and they have financial intelligence amaziwa zimenezi. If there is no way sangaziwe andale amaziwa zimenezi. Mapemphero amene mabanga kuti mapemphero iyo je business image and market. It's a market. Sikulopemphera kuti kubwera nthosa. It's not iniyo kupita kuti mukapemphere kuti mukalandire ma miracles koma iye miracle yake wapanga ndi market imene jayo iniyo ndi market you are his miracle. Iniyo amene muchoka ku South Africa chanjani muchoka ku Blatant kapemphera ndi meja wani kuti mapemphero iniyo you are his miracle inu makhala busy kumakhala kuti meja wani give me your miracle, you are the miracle, why don't you see you are his miracle actually. He just laughs at you kuti you haven't read the word mausumaziwa anthu anga akonongeka chifukwa chosaziwa. You see, no one can tell me how much Bushiri brings into the country. So he's a criminal. He's a criminal. He's defrauding Malawi. He's He's being supported by criminal Malawi. Okazikika. Ajina wapona kita. Ajina Kenyatta nyinenda. Justice Kenyatta nyinenda. Kaguru. Katero ijedi. Ima una okay. Awapanga movie. Okay. Ama unana. Awapangana support when it needs. Kuda apangana support. But ima block of the cartel. But the judicial is a very sustainable cartel. For the magatero oseaja, kabena ma block oseaja, kakuko seaja, kama ifuna be judicial. Ajina chikopa jeni foki, they untouchable. You for you nazukuti magatero oseaja, they at some point they will need the judicial. That's why the sacred, the judicial is, you can't tell like that the judicial is because there are forces behind. Uli zindalama zinezo zimina how is samalai muja. Zindalama zimene jazo amathandizira ndachina chikopa cha china madise ndakuuzaniza madise ni mwana wake ose akatapira ndikumagwisa ntchito military kunzuzwe. I'm still wondering kuti I had been having so much respect for Atumbuka and Atumbuka mbindi nandochita bwino. How do you allow madise to be terrorizing the whole city of Nzuzu? Because I hear that even pamo akafika pamo amataka options anthu kuti ndigulire anymore. Guli anymore. And to Basama Gula more over my judge of the Supreme. How have we been allowing this? My seniors, I asked my seniors, lawyers, you're senior, you're serious people. How can you allow one person to have so much power and to terrorize people shamelessly?
Out is such a base even good basi base muntu wina wafusira side chikitu ya judge mene osati so mai waba koma ole mwage wa judge kuma side chiki oh muntu amamangidwa kaya na polisi ababidwa kama fanya ofusiraji nkazi wa judge how like how stupid have we become Malawians? Like these people, a lot of these people should not be in the judiciary at all. And I want all the good judges. I know them. We know them. The Kapindus, Professor Kapindu, Ajina Tembo, Mike Tembo, or Kamanga, Ivy Kamanga, or majority of the ladies, 90% of the ladies, my judge, Kajare, you know, Justice Kajare. I mean, the Electoral Commission chair, even the current chair, very clean. Very clean. Rise up. I want the judiciary to rise up now. You know, I want the rules. You know, you can't just watch this for 2 years. What you know, judiciary. You know, is Chikopa? You know, my judge Abinon, Mamoba Chikopa Jonji. Is it Chikopa now? You're good. Like that. Like, are you scared of Chikopa like that? Like Chikopa the Munguan, you know, Nazibusa. You might wonder, Mugubanga. How are you allowing this to happen? You should rise up. Like, where is your God? You should, you know, where is your God? Mungu assist moto. People are watch charge na jikopacha. They should never sit pajani pa bench. Akakhala pampando mchiro kuja paziaka moto pamene pajabo. Azipsha. Give me 30 seconds. Give me 30 seconds because I'm getting more information and sometimes the whistleblower akakauda funa pamene umafunika uyankire fama tsikeza watu wasika maganizo. Be there. Data ndeye kubwera. Data yama accounts amene alandira drama. Zochokera kwa Amangidwe Hotel. Ndalama zama ndani awa ma civil servants. Mulungu sangalole kuti ma civil servants. Ma civil servants ali okha. Kuli ma investment chakuti. Kuli ma printers. Kuli ma chan. My bank, our FDH Banki, CDH Banki, National Banki, they have money. Yeah, my civil service. So now I'm steady bank recover. Magamba zayo, we now for so now. Yana kuzana mabesa ndalama. Kalilo ya wanga, please change. Ule mwanu ma whistleblower timva zintu. Ule mwa ma whistleblower. Yeah. Ule ma whistleblower. And how this information. She's now naked. Kumanunga the young person information. Fear and then she dragging it. Why are they not bringing it to fear? Because there's something that is wrong with Dr. Blimintendaz and Hag. And what they've been doing, they should report to Malawians what they've been doing the last 5 years. Go there at the place of crime and she's Amangisandani, Chanchani, Kala, Imana Lemba kwa Chief Justice. Akwena iduse, kudinada and Chief Justice. Chief Justice is the mbali mozi mwamu hamina kubanga nao katangali. Mone geda, osa isomo bisa. Kumambila mango landi na ma shares, mango landi na ma commission kadimia wabangira chakwila. But then anata ilira, anawa mbano kupala sausa gwilira. Kumamba direct. Makamba za Bushiri. Shepard Bushiri. Ndi muntu onena kuti chuma chake, chimina mabweresa manina uta mabweresa Forex. Sangaji forokoze. Sanga forokoze kuti ndama zingati zimezi mabwera. Now, let me tell you this. When I was working in Malawi, I'm a Blatant-based lawyer, but my advocacy work required me to be in Munuwake to do a lot of meetings. My MP, Minister of Justice, and the donor community, and many other people that are based in Munuwake. Because of my understanding, your security, I prefer to stay golden peacock, but also I like pork. So the Chinese are very good at making pork. So I used to like the dinner there. Hotel ya Chinese, just like the Continental. Find my restaurant away, the Continental, and then there's the Chinese restaurant. So I used to like pork there. One of the days that I went there, so all the times in the capital, my business would this other time, when I went to hotel in Golden Peacock, Kulilong. Nabeza church. A church ajama charge 60,000. In mundi charge banje 85. I am charge 85, 80 between 80 or 85,000. So now food I would so no do. Finally I was like in Malawi. I am in Malawi, and how can you be charging me for a room 85,000? These people are South Africans.
how come you're charging them 60,000? Auti yeah, and however, I mean, abuga marumu asi abuga marumu ndi Shepherd Bushiri, and actually they are doing a business pakamozi. So I a business pa Guru. It's a better deal. Some abanga discussing mabwana to timali be a 60 pin a room or lower than that. At least we're getting customers at once. Kumano Antwadu amalibida wa Bushiri amalibida 120,000 a room a night. Oh, you never know number we said. Oh, kinago kuzamba kunena kuti actually even in transportation and amena mabaya mabasi aje amabanga nani ndi Bushiri ndama zijamapeleka kwa Bushiri ine zakudya zimene anthu amagula zonse amalipira ndi Bushiri anthu ajamalipira so yokweraso kwa Bushiri akuti isipo khapo anyamata amene amakhala akuthamanga ndi black market yosintha makwacha amakhala Bushiri andi anyamata ake amene amasintha anthu amakwacha. So basically 95% of the money that comes to Malawi through Bushiri, it goes back to him. Forex yose maenda mwaye amaipanga control, he manages that Forex. Mugenza kuti andale sakuzowa zimezi, mukuona kuti a police sakuzowa zimezo, mukuona kuti second vice president chakufa, I mean not chakufa, Inokijihana. Do you think Inokijihana sakuzowa zimezi ndikunena panozi? Zonena kuti Bushiri ndalama zake amapanga lani eka. Forex jagabuya imalowa mu system yake ya Bushiri, Shepherd Bushiri bali ma investment ka chacha mabanki amene mukunena satenga olokodo ndi ndalama tonyenyeka mwina. So anthu akumana una kuti Bushiri brings Forex. I just look at them and say, continue being stupid if you want to be stupid. But Bushiri doesn't benefit us. It doesn't benefit you Malawians. He messes up. And this is information you may in a guy on Facebook bank and INLM as 2024. But people choose not to listen. Some sanka kusamva chona kumachona kumalowera kumpompo. You see, musicians akamabanga ajina Onesimus, ajina Gwamba, ajina Osewa, ajina Zezewa, akamabanga show imene jayo amavusa tabanga 700 million koma vile bajabo kumalawi kunoko musada buku difojana mabanga ma show amabanga ndama zambiri amakhamera ali connected ndi the prophet. The prophet Bushiri, Shepherd Bushiri. You know, even kuyambana kwa Onesimus ndi Bushiri nimakona ngati nali move kuti angu filisani kuti Bushiri ndi Onesimus ayambana. They have been together like this, you know. Oyimba amene wawetu akapanga show icha ndi we. So Bushiri not only is Bushiri so is a conduit yobanga ndilondire mejayo chali chimeja ndilondire ndama zimabwera kutoka kunja andalewa anda Inokijihana akuziwa second vice president. He knows this. Inokijihana ni mwana one town. He's clever. Inokijihana si munthu wokuti kuti wakulira ku Malawi nthawi yambiri. Anali ku America and he stayed at some point I think South Africa. He spent a lot of time in South Africa. And that's one of the connection imene Inokijihana nayo ndi TPP. Ndiyo kuti anabwesa kwena ake kuzapanga sponsor TPP ichi. Entire campaign and how akutani aku South Africa. I mean anazwana nawo uja Inoki from the work yo mama banga ali ku South Africa amwenye aku South Africa. So amwenye also don't know kuti the guys that have contributed 5 billion ku BIM ku beautify Malawi, those guys ndi anyamata a Inoki. So ndikamamuza nini maziwa zinzambiri kwambiri mango kuyangana okay azipangani zanu, you know, legalize corruption yo azipangani. Legalize corruption, you know. My contributions amene achitika kumene kujako anali kubalalika kwambiri. Za BIM zichezanzo kuti BIM yakhala how long ku opposition samapereka ndalama kumene kubani. So ife zinthu zina timangoyang'ana ngoti ife APM tikumukonda and we want APM to succeed. So zina timangokhala kaye because zinthu zina anthu amapanga dala kuti akugwese APM. Sitingapanopa singapamange zoti tigwese APM. Fati tikangogwesa APM tikugwesa Malawi. If we do zinthu za mbwirikiti zopusa to fight, because advocacy pale nthambi mbiri ma NGO ambiri amene amapanga advocacy, but they don't know how to do advocacy. The purpose of advocacy is not to make the leader angry. The purpose of advocacy is to make the leader get to understand your message and get what you want for the people, not for your pockets. I think advocacy may mavuta kumala ndio anthu amaganiza sana mwa. So amapanga za phokoso zawo kuti kana ngai musatsoneza guide kina kake. No, advocacy should be able to change things for anthu. Ni magamba za londire imene
kumpingo wa Bushiri mwama pa enlighten Christ anje Christ ujamango ikapo pene pacha imeje ndilondire yo chapa ndalama. So what they do is they onjezera ndalama zimene oimba ajapanga kuli show I think ikubwera ina yake yagwamba muisade bwino ndeno atami songa kabwera kuti mwapanga chanchani. What they do is anthu aja amadisonda pereka life. So munthu apanga 200 million for instance, dinatenge 60 million apereke kumpingo kulayi ndi taifi yanga ine ndikuthokoza abusa chanchani. Anthu angane kuti mukuperekeranji kumpingo maka amalayo umene simachita kugobeka ndi za mulungu sanganeneka. So that's how they also still even drama kuti the taxman cannot take money. So says it. So makamba kuti panali fight ya ine ndi Tomu ndi Trifonia mpinganjira ya Facebook yoonekera yokuza magali moto. Chimene chinachitika nchonena kuti Trifonia anauza our parliament my MP mbava. You know what do you expect when you look at caliber ya my MP ena? Not all, si my MP onse kuma bali my MP ena ngeti mbava timakatu chenjera tikugenda basi tiantu kakula titani samalawo ino simukulimbikira my MP lai makhanga timeneto anapeza kuti anatenga my MP aja faiwa aja amatenga ndalama amaloledwa kulowesa zinthu mziko magali moto opanda tax. So anatenga kagulu ndithu anthu aja anakatengeratu ndalama kumene kujawo kwa Trifonia zopangira campaign list anali nayo Trifonia pano paso ili kuyema yeso iliko list imeneyo ine ndinazo zimenezoso ya ma MP amene anakatenga ndalama kwa Trifonia ngatafuna angolapa ukhani bwere ukhapoera anakatenga ndalama zija magamoto analowa at some point anthu anayigwira gamoto koma zimakhaso ma setup anthu akunyada amene uchacha diplomat magamoto a diplomat atayigwira anthu acha bwanji gamoto inalowa ngati paso uyona gamoto inalowa muzina chanje kumapeto kwake mosataya nthawi Trifonia anatani kodi analipira msonkho ndipo ndalama zambiri record ilipo Trifonia analipe tikunena kuti mutenga bwanji injunction kuti mwa yesa aone. Remember I was questioning these things 2 years ago if not in 2025 mutenga bwanji injunction kunena kuti anyamata omwe asaone ma computer aku diplomat and the lawyer wake anaendani gift katundu mbava yeneni and the problem is anthu amene wanda amene patown pajagone kuti maloya amene akuthamanga akuzikuyenda kupanga ndalama kuyenda magamoto abwino chuma chikuone kuti munthu uyi mina nali college for ine gift katundu kumuziwa from college. I know him from college, from legal aid. He was a scholar, he was under scholarship, a very good scholarship that was helping students from poor families who were intelligent. Gift has always been intelligent. Gambi ali ku secondary antamena kumuziwa. And that's what happens. The cartel, ima banga absorb sometimes the best of us amongst us. You know, ima tenga ima banga po ima zot uyo timutenga amene. So ina gift ya jandoni na kunena kuti si anthu na kuti amaina kukhala involved ndiza cartel mabelandu. Fati he knows poverty. Mpaka kuuziwa. Gift katundu mpaka kuuziwa. Pano anachenjera kuti iwe nene calm down mwene baize ndi mbava gift katundu. You know, so ndina mpanga I confront the problem is I confront people directly sinima kambaza message ndamuza pa group kuti ino tatumizani ma applications amene mwakapanga kwa magistrate kuti mwapanga apply chani anzathu mulumu waziwa kwambiri tatumizani kuti mwapanga chani tione kuti first on affairs zaone kuti maamula kwenda bwanji paka na panopa I don't know ngati pale kuna isa amene anaona zimene anapanga apply gift katundu kuti atenge injunction or stay order kwa imare kuti asokoneza anthu amare anthu akaimare kwaimbira mafoni ne voice amango ndi doja fine. I wanted to kuti mukuti maamula ake amene mukugwisa chiro koma in the end aina Trifonia anapereka ndalama amala ndakupumisa ndalama koma manitenga ndikudana ndi Trifonia. You know, I'm trying to fight Trifonia. You know, why do I waste my time fighting Trifonia? You know, I know Trifonia. Okay, do you know where Trifonia came from? Before asana kumani ndi Tom muntu anali PA wa Chikawenga. She was a PA for a criminal. So what do you expect? Timalemekeza anthu pusa mala. Timalemekeza zinyala. If anthu obera anthu osauka ndi zinyala. Ndanthu oyipa kwambiri. Even Bushiri panopa sangama nene kuti nzakhala president or nzakhala vice president. Dude, umagwirira azimayi ku South Africa. Wabera anthu ku South Africa ndalama zambiri. Ukhale president wachani, vice wachani. I think ukhale president koma wakuchichiri kapena kumaula prison. That's what we need to. Ayina gangata ajati waika akuti wana kufuna kusegula bank.
ndalama zake muzamaliza hotels omwezi. That's what he's trying to do. Ngana ndalama wazitenga kuti sangafurukuzi kuti ndalama wazitenga kuti sangafurukuzi ina challenge you. Ndifake interview ndi Brian Banda, and Brian Banda amazathandiza bena bake farmers akusiya information. Kumano he's not critical. Like Brian Banda mthakamuza chinthu saka it doesn't go beyond the surface. Kwa kankata nena kuti muntu akumfusa ndalama zanu munapanga ba ini ndimapanga ma business mumafika kuchenje kuchenjera mumapanga business yaje palibe amene pamafunika ukhulu kuchonchwe ino ndalama zanu munapanga bwanji akangata ndege sudanjenya kangata alibe ndege ana ngali bali kaina kake kama kodi athakwera anthu awiri meje sindike mati private jet and private jet yako kumala nje kuliba mani private jet kuliba mani private jet pale aina ya MCP wa atabazi ndama za mbia anapita sona ku China anabwesa ndege kuli ninkhani so ina imene chako yaso kumukhuza koma zimene zozo zinaso zokhuza bom kuna kulichina mbalala, you know. That's why ine SPC ndikumukayikira kuti SPC and this is that yankhu SPC asaidi bambo saidi because zimene zachitika ababazi nthawi ya 5 months yokai 6 months yokai SPC tango chosa zamba tabwesa zamba mamuna chosa zamba wankazi tabwesa zamba wanywana and we is more sophisticated because DPP is sophisticated, you know. Ndi makamba za bushiri ndiye uimba hao kuti akabwesa akapanga mashow aja amatenga drama soka 50 million kaka 60 zindama zambi kupeka ataifi ino makakudi basi twa hivyo magonja taifi ndi panga cha ena bushira cha the very face ndanthoipa ndanthonena kuti ndanthoipa. You know what's funny, and the other highlight you can take from here as well is this. Have you seen how parliamentary committee ya jina baba inabwera uzada ndaula una security au city safe chanchan, but you know the work that they're doing. You are jango ita na antachakabwera antachakabwera ndamene akufotokoza nkhani ndamene akuperekera maumboni ndamene akulula zinthu zomwe zikuchitika. Iwa jina baba they're just facilitating afusa mafuso, but what did they do? They come out and say miyo yathu ili pachiopsezo. Yet Alexious Kamangila has been talking about corruption, pointing out fingers and individuals that everyone is saying these people, no one calls them like that, and no one in the country, no one has stood with the government with kudi muntu how protected is Kamangila. No one has cared about that. Kudi kupanga challenge boma kudi why haven't you provided protection for Kamangila? Why haven't you provided protection to the family ya Alexious? Kumantu akulu andama zawo kwenda zimagani moto akulanda their own taxpayers money akugwira ntchito yawo andangoita na anthu atachenda amene akuperekera umboni just within 2 weeks afira kale maso akuti miyo yawo ili pachiopsezo. Do you see how hypocritical we are? Ineyo ndikuita kupemphesa ndalama tuwekomwe Malawi yani kuti ndithandizire panga bip security and the systems are watching and no one gets alarmed, no one gets angry with that. And simuli ashamed, you know, babanga comment, Wita, you are brilliant, keep it up, we are with you. What do you mean you are with me? We are behind you. Which behind? The hypocrisy is so blatant. You know, the hypocrisy is so blatant. Bushiri ndatana naye. Abene musajjabe within the prophetic chanchan. It's your choice. It's your choice. But it's stealing from the poor. Forex jet akaitenga anthu aja and nkhani imene ufuna kusindika pa Karim the Karims. Forex jet akaitenga ikakhala kuti mdziko mulibe forex zinthu zathu zambiri fe Malawi timagula maiko akunja chifukwa tilibe ukadaulo opanga zinthu zambiri zimene timapanga. Maso we are very consumeristic. We consume timagula zinthu zosafunikira. We want to be sitinafikepo. One of the things timafunika ndiziona sitinafikepo zikwathumeli pa zinthu zake sitwena kumakhala nazo kapena kumagula. The reason why forex timasokonekera ifoti we want to live a life that we haven't achieved as a country. Ziko jango sauka. So ziko kaosauka. Even the rich people, they live a poor life. Hello. And amena kabo kunjet. They created a system yonena kuti kandi osauka kandi olemera no semundi chance yobanga live a comfortable life at least. Kuti boma likupasa nyumba,
mashopu malowa mashopu ofanana. The distinction imanga the extreme rich and the rest. Komano between the poor, the middle class, the chanchani, the rich, a bit rich, tima use mashopo fanana. Zova as many tima gula is easy. You also have gula zomezo. Komano the extreme rich, my celebrity, jantole me abude andindenge. Osa di mbala is me abune na manina na gangata they claim to have ndenge. Gangata sanga ndenge. Gangata. Do you know that clean money? Disiabo clean money. Gangata cannot earn money more than me. If we are to clean money, the work that I do, nshire meni magwira ne expertise wanga. Ukadaulo wanga umeenda punzira mucha. Gangata sabu ina ukubanga earning more money than me. So if Gangata is earning billions, I need to ask, goody, Gangata ubeza bwanji ma billion. How is Gangata a billionaire? And that's what every educated person has to rise up. And how chanko inu, ma professor, aku pole, kaya aku CU, kaya aku Blatant University, kaya aku Livingstonia. Tabanga ni rise, ajina ntumbuka, Matthews, Mwawina, WMP. I hope something good will come from there. You know, there was a point where I had hope in Tumbuka, Matthews. Of course, they have reservations. Now your environment, they see. Come on, Cody, how are people? I mean, having a lot of money in that country. If we had to just do a lifestyle audit, we'll find half of the houses that are built in Inongwe, that's why you have a whole area with Kashkit city. How can you, and how women is if you're calling good Kashkit city? A lot of people sanga for the Jumajao. Now, and how many sanga for those Jumajao in a Gangata judge and then I decide how do you withdraw case Yajisari, Yokupai Park? Yes, you need Jisale even knows Winawudi dramas in Gazi for the cause. Jisale cannot explain his worth. Dramas made case made Jaros Bangla withdraw. In any way, withdraw, it's illegal. It's unconstitutional what you have done. So any act that is unconstitutional, any act that is like a section 5, any act that is unconstitutional, it's invalid. So the decision to withdraw the case is invalid. Honorable DVB know this. Honorable Minister of Justice know this. And Mr. President Peter Mutharika, Arthur Peter Mutharika, Professor, and Madam Vice President. And how I know they are not corrupt. And corruption may be at least these two people. I can tell you for certain. Ineoma Fufuzidanga. APM Jenansa Sizwakuza. Mafuzidanga. Ena singabange voice. Come these two I can voice. The president said, as it were. Ena sindikuziwa. Ena ndamendu wachua. Madwa Jisale abwez and dramas mezijazo. Jisale will not touch that money the way we are going. And so Jisale ndi mutu modzi. ADSA akwena yanki milandu yake. Ndipo milandu miyabangu it's unconstitutional. So you should ask any professor of law. Any act that is unconstitutional is invalid. So the withdrawal by the DVB is invalid. And Faustino Maele, you are utuonjeza. Faustino Maele, utuonjeza, ufira zaini yake. Kalia yako itira. When I say ufira zaini yake, kalia yako itira. Because you are an intelligent person. Kuma ukurugu Faustino sana yambele. Amini tukumuziwa. Zero zile hapo, criminal ama izia kuma ukurugu. Faustino sana yambele. Ndiza mpangira tsiku lake Faustino Maele. Faustino ndinzanga we are fellow Catholics and all that. And my Catholic, I mean, we cover Sogo, Kumaononga, Zigo Amala, Titana Nan. Kufampingo watu wakatolika, uniji pulso yangu. Ndeti wani sauti gwisenchito mpingo, ulimbana, ndi akatolika, amini ya kubela amalao. Because our philosophy, our catechism, imaleta zimenezo. So, tiwena mpingo dizuke, we can't just allow, we will use the structures that we have. Karim. Mkazi waka Karim ndiroya. Shama. Sani meyage ndi Shama. Sabrina. Nae ku school. I think she was 2-3 years ahead of me. Pano bama bangalani no film yake. No film mene yoyo. Ango igwisa nshito. Kumabangila. They have created my no film mene zinage. Let me just check. MT Shama and Company. PO Box 5404 Limbi. This is a company. Many more structures. Many Mansoor Karim has been using.
mupeza unena kuti ndi chani ndi company imene ndipo proprietor wa kapena Munuwake ndi Karim Shama, Sabrina Shama Karim. So Sabrina dzina lake lochokera lobadwa nalo la bambo ake ndi Shama. Ndipo anakwatirana ndi Karim, Mansoor Karim. They are all criminals. Palibe pali in fact option so ndi mkazi chifukwa chonazo kuti wapanga create ma structures, wapanga zida zimwe Mansoor akugwisa ntchito. Pali zambiri zimene ngakambe koma anthu aononga dziko la Malawi, the Karims. Chimene chomwe chitika nchonena kuti what they have been doing now ndikamba za Forex nsana kambe za Melis Hotel. So Melis Hotel ni kanina imene Karim has been the one to externalizing the money, you know, the Forex. Zimene tinailandira finance bank zimene zozalina Karim upanga lero in a more modernized way, in a more organized way. Look, chimene amapanga anthu amene wa chimene chiopsa kwambiri nchonena kuti they are even working with the banks. There are a lot of issues. And akuziziwa ndipo Reserve Bank of Malawi mapanga investigate afia and information. They have the data. But ajesera anaopsezera kuti amene wasiyeni. So every officer amene akanika kugwira ntchito yake fano waopsezera ndi politician akwenaso achosedwe. He or she is not worth the position. And they are doing injustice to Malawians. Akwala kuida Malawi posamanga mbava ngati Karim. So ineni kwaita naso police kamange ni Karim mangu. Oh, by the way, the banders lawyer ni mwana wake are involved ndi ukatangana umene Adolphe Shonga ndesikwena so kuti achule mu kakami mubweza azeze nde afera zaini yake if it knows koma sunga kakamizi madness ija within the system ya music, it's being used to defraud, you know. So my bank, what is happening with the banks? Oh, Bene, what am I done? Amadi motivation speaker with Bena. Dan. Tamune Beni uyu. Zinage. Kaneno anayeti nkulu uyu. Ama chuka kumani na kuti yewa anapanga drama, wapanga advisor, wapanga financial advice. Pali amene akumbukira uyu amene amapeka advisor anali kubanga anali ku national ku NBS. So that guy ndikakumbukira zina yake anthu akapanga post ndi muchwa amapereka pano pa financial, you are mixing so many things, cancer kakamutu kanu ngati ka plastic pepani but amene Benedicto, well done Benedicto chuma chake nchoti anachita kuba anabera Malawi and anaba he was a head ku NBS, you know, anali ku head ku NBS kuja amapanga za Forex amaba and NBS, I mean there's a bank of Malawi mamfufuza and anangopanga resign. That's why mfufuza kuti Benedicto Nkoma, how did he live? Nchito anasiya bwanji? He stole the money amabandama through Forex, manipulating the system and chanja kumagwira nchito ndawa mwenye and muti mfufuze bwino na Benedicto Nkoma kuti mafufuse bwino mbeza kuna wasota na Shama, they are involved. So Benedicto, the one of the people that has to be arrested. Si muntu na azima pajulundu kumana ndi financial ine janjani kumalawi, you know, antoni na udabanga crime amalimba ntima, you know, amalimba ntima ndikumayima pajulundu kumana kuna kuti muzini mbigira. There was a time muntu osadira Benedicto Nkoma anazayankhula pena pake kuzani nyoza ine pa post yake ndamfusa Benedicto kuti nakangopita bana Benedicto awande ayanke ane namusiya uda ndamusiyeni kana ndimusiye komano because we're talking about this issue ye Karim's Forex chanja Benedicto anabandalama through manipulation of Forex. And it is a bank. What was happening with NBS is that at some point, they were doing a fraud within the bank, where amagula ndalama zija mu kwerapo kuposera ndi mmene Reserve Bank of Malawi aperekera kuti Reserve Bank imapanga control kuti mukati mufuna kugulisa dollar pamtengo ma price amene ajawo, they are the ones that do it. But within NBS Bank they were amapanga ma illegality onena kuti amagula more dollar amaguli saso modula. So they were having Forex exchange.
So because they're having Forex, then the system manager, so that's a systematic fraud. And then within NBS and within my banking at the FDH, at the Janja, my individuals, I'm not talking about my individuals, they're operating as an individual. They also sell Forex, Karim, that's how they buy the Forex, and they are regular Forex, Pantengwa Bank. Eh? A regular Forex, Pantengwa Bank. Ndama zisema pita kwa mwenye tu basi. Akaigula Pantengwa Bank, then you aja ama yigano bajani pa 4,000. You are 1.80. That's why muntu kupita kukunja amabasa $500. What are you going to do with $500? Muntu ukakhala kunja mwezi. How are you going to pay accommodation? Zimene zo zikuchitika ifanya yani within the banking system muli akapilikoni muli mbava zimene zili part of the syndicate ya Forex. So dziko lathu mukai Karim ndazanena 2 years ago anabanga deal ndi Castel. Deal hii ndio khazikika. Kweza odi Karim uja amalemba ma invoice to the banks. I think time ministry NBS ndukanga luda kugula zinthu kuma materials aja a Castel. So Castel user Karim because Karim anali ndi anthu ake mbank amene amapanga nayo deal. So yeja amampangira approve. Munthu onena kuti amapanga za magalimoto ndi mechanic, ndi mechanic amagula materials a Castel. Castel iji mazabu za kuti ikugula kwa Karim uja pantengo okwera chonchi. And sometime amachita kupangisa crisis dala. Kubwesa moja kusowesa mzigo pakhalike yonse kupanga pressurize kuti na kuti ndama zipangidwe release so that they should do their own things. They've been sting, and it was involving even the executives of Castel. I talked about this, nothing happened. We have a president, so we'll see what will happen. The cartel, ya Forex, job they are making money around nyumba jonchi, and then at the expense of the poor Malawian. Forex jaiga so many money na unena kuti tima gula zatu zambiri kunja, tima funga dikali ndama za kunja. De pamene ndama zingu kama anthu ochepa. Forex yauti bezeka pantengo okwera. Zikangopanga chonchija, katundu chauti abwera modula. Katundu akankauti sakupezeka ola kangochedwa kuti mwina kuti zibwere zinthu zachedwa. Pamakhala timati supply and demand. Demand ikangokhala high, supply low. So my prices amene takhala kumana now is that issue. Is the achina Karim aja they had. It's not only Karim, but ndikubwesa lero information ya Karim. Zilikuwa Karim yokundipa sasa information ya zinzake. Ifa Karim yosa kuzua nasi magange nasa mabanga nasa move amene wao. Kumaso ena wabwera tiziwa. Apart from that, aina Karim aja mabanga deal ndaji na MCP government. Pamachoka ka minister abanga zina abwesa ndama meja ndama zinazo it's chaos. It's painful. It's painful. Kuma nkhani yaikulu imene ukambida papa umboni imene ndili nawo onena kuti uthandizire inquiry yomwe ikupanga pano. Ndi umboni imene ndithangopereka kwa APM yekha. You'll be on APM kuti alabasi aja or Jenny Answer. Those two people, I trust those two. It will be for them kuti andipange disappoint in terms of the Siambile niyo September 2025. That's how I'm measuring. I'm not looking at this Omana Banga Mbuyo Kajani. I'm looking at it from 2025 September, a clean set. Now, a clean set. Let's see what you're going. So from 2025, I mean from 16th September, from the time today, I trust APM, I trust Jenansa. Then you do information. Imena police in the water na fire police na Amangidwe nkani mene nkhani mbono mene ndikhoza ngopereka kwa IPM ndamene ngamudalire ndifuna kuti aonese kuti anthu amene ali ma whistleblowers amene alipasa information atetezedwe for information imene ikatuluka anthu atani aziwa kuti information imene Kamangila wacho wakuti so we don't want to lose lives unnecessarily. Komanso on the other side nkhani information imene nakatangopitisa kuti ku committee koma committee zinatapanga ayimbira anthu kuti ndi information yawo that's what they are going to do. So I'm not going to give them. I don't trust the committee. I don't trust the committee with information. The committee are parliamentarians, and it's up to me. No one can say, "Hey, you so
Komano, with the information I have, ndikupempha committee kuti mukuena kumwitana Karim, simungamalize inquiry imene usamwitana Karim Mansoor, even mutamwitana ndi mkazi wake. Komanso mwitaneko Yusuf, RAWES Yusuf, aitanidwe. Now, nkhani ya Forex set ni nkhani ya ikulu chifukwa crisis. So it's true. So it's true. Sindi kunena kuti kumalawi kuja timapanga we generate enough Forex. No, we have problems. Generation yathu tilibe zinthu zogulitsa kunja zimene zingatibweretse Forex zambiri. Komano Forex imene timakwanisayo ikutafunidwa ndi njenjete zake zimene tukambazi aina Karim, aina Mpinganjira, aina Bushiri. Koma panopa akalimwa apezekaso kuti akumana kapena akhala involved ndi nkhani ya Amangidwe Hotel. So as I conclude, ndalama za Amangidwe Hotel amene wazithamangisa ndi Karim, Mansoor Karim, ndipo ndi ma accounts kumene ndalama zimapita, ndipo ndi mayina a police fiscal amene akuziwa zimenezi, ndipo sanapangepo kanthu amene akudya limodzi ndi Karim. Koma apolisi amene onse atha kuziwa sa police ena mpaka na kumtunda fa ma structures ena a fiscal police abwana amadya nawo, anyamata aja akapanga mamuva ndalama zina zimapita kwa bwana. So you can even trace how these movements were. Malawi ndo atha kupulumutsidwa, ndipo timpulumutsa ndi faini yake. Let's not waste time these zinthu basi tapa mwamba. Can we arrest Karim? Can we arrest the police officers? Can we arrest Shama uyu Sabrina? Can we arrest Yusuf Wakulimbiu? Raise Yusuf. Can we arrest Ajina Chisale, Ajina Mbeta, Ajina Collins McGrath? Can we arrest these people? Santu wao na bulubulo sawa kwa na 20. Nantu chepa kwa mbili. Nantu chepa for 29 billion. Ndama zimezo kunikira 29 billion. Timaina utamanga 100. Tufani ndama zambili. Koma baba 20 sawa kwa na koma thamina wena Amangidwe nditu miyando yao umboni ulipo nditu. Zina zote zikambirana abe. Komano the hypocrisy ya parliamentary legal, not parliamentary legal affairs. Nima ikonda committee many ya public account committee, where they have just been calling witnesses and asking the witnesses to speak. They are saying obviously of no pain. But I've been doing this work for the last 2 years. But no one even in parliament has said, Kamangila uchakudi angati parliament, what are we doing? You know, how do we secure him make him safe? Even why don't we have a public conversation with him where he shares what he has and all that? But they are all the majority of them, not all, are implicated in different things, or their masters are implicated. That's the other thing. Kudama kali na unao disudia pangana ukatanga. Kuma mene ama pembeza kujipani kwao, president ako kujipani kwao, kazi hao president ako kujipani kwao are involved. So ama paiza udapanga chicken out. Thank you very much for being in attendance. Paka kazi na tizi kampilana kusogoro.